Kamolozi ka zamani yaka banduku. Mtoto kidogo akwe na puissance yenyewe na nipika hivi na shindwa hata kuelewa banduku. Angalia kwanza. Sitaitika. Siwezi itika. Turu ya kufata. Paka na mufagia tu. Jo siwezi itika kama katoto kapasha kwa na puissance. Mbe usione batoto tu biko kabana kazi. Ata. Vraiment c'est joué. Sa kama hii makalunga vraiment kama baisha maliza ile kazi inaomba na baletea kwanza ile mavitunga yote na ile mashoka juba wakati kwanza ile muti ishanishinda. Abiko anisikia tena hata. Abayokia niko sumbuka busiku na mchana juu bakule bafaye kila kitu lakini kazi habapende kutumika. Hapana. Mie na kama banakatala. Niko na ule kwa mwenyana kichwa iko na haina kichoko ule. Iko na niona kama niko nani. Iko na kumoya yeye ya kuua tatu sema. Bwana Hamisi, wewe ndugu. Mimi nashukuru sana kwa kukutana na yetu Shembilo kukupori. Vraiment mimi nifaka sufrire sana kwa maisha yenyewe mimi nafaka ishi. Nilitokaka kule kwetu Mintonko na kuya niko nakimbia tu batu iko nanifukuzanisha juu ya maisha, wazazi wote walishakapotea hivi nishabakia mie. Njoo hivi sasa nishakaanza enda na hangaika huko kwa mapori yetu ya Kulembela. Niangalie kama ndaweza pata hata kidogo na mimi nikuwe na mimi nafasi yangu niweze kuishi na mimi maisha mzuri sana rafiki yangu. Pole sana. Ndio vile. Na mimi nikiamu pori huku niko naangalia tapata kachimba njiko. Maki pori hapa na mitego zangu. Malukasi zangu ziko hapa. Ndio. Ufasi ya kuishi kumie ni petit problem kumie. Ndio. Niko na eneo. Niko na eneo kabambi sana. Kweli. Enye mareo juu paske baba alikufaka. Sasa baba alikufaka vile, mimi niko siko na mwanaume nikutafuta. Mimi haiwezi nitawala ila haiwezekana hata bikuwe hai. Ndio ilikuwa nikia kwanza kunitafuta kanyama. Juu niko na ceremony na niko nataka tayarisha pale watu wakuye. Juu niko fanya nguvu yangu yote ule muloko atoke. Kademi haiwezi nitawala hapana, haiwezekana. Ila fali mie nkula wa familia mtoto wa kwanza. Ndio. Na kamata ufalme. Ndio vile wewe kijana usiogope. Niko nafasi kabambe itakutia utaishi ukijiji mzuri. Ila kijiji tupendake tu bajanja. Pale eneo. Ndio. Paske bajanja kale